dó. Agus tá muna caiint méanna achar ga ceann na chiorcail seo a fháil. Cearcadaí ananta dathúla amháin arís agus centimétre carnatha, tá gach rud is centimétre hana féin, so ní caithimid na héanad ahrú. So a rís scríobh síos an forma, tá sé scríte síos a gomann seo le gach éist. Dheoigh tú marcanna iarachta le just an formula a bháin scríobh síos, so just take daithínis é scríobh síos. Just chun cleachta má ar gach písa marc gur féidir leat a glanasús gur féidir. Ok, pie, fá, or cearnatha, so tá an 40 cearnatha, níl an pie cearnatha. Níl ach an 40 cearnatha. So leis an orbán, déon cinnte ghfuil tú gúsáid na bracéadí seo in aice leis an 40, ok? So pie, fá 40 cearnatha, agus dheoigh tú 1 né sé pie, sin an freagra crin. Agus rís ní féidirling dathúil crinne a thuirt de bhórgur iver éigehheasta an pie. So má brún tú ar escadí D, fecinn sibh 6, 5, 7, 7, 5, 2, 6, etc. Centimétre agus sin cearcadaí 6, 5, 8 de bhór go bhfuil an 5 seo 5 nó níos mó tain an 7 sús. So tá sé sin again is centimétre. Ceart go anad bháin dathúlach. A rís an rud céine an seo, so we have pie fá 60 centimétre cearnatha. So mas mála just dul ará sér de orban press back. Agus dheoigh tú 2, 5, 6 pie. A rís scríobh síos gach uile rud gur féidir leat anas go bhaig tú na marcanna is mó. Má déanann tú aon botún. So sin ceart go dtí anad bháin dathúlach, sin tá tú fecant ar é seo. Tá sé sin níos lú ná 5, so fanan an 2 an áit bhfuil sé. So it's 0.2 centimétre atá going. Brunner an bhfuil 6 centimétre nó centimétre carnatha nacha.